Yutamba hafi murengezi banaramanutse ndi kuzimu wemeye kuza kungwanirira unesha n'ukwawe murengezi migambi yawe sinkiyabantu imbaraga zawe sinkizabo uko ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka ijambo bidashobokera abana b'abantu bishobokera. Naleta neno linasema vyenye haviwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Amen. Bidashobokera abana b'abantu vyenye haviwezekani kwa mwanadamu, mbere Imana birashoboka. mbele za Mungu vinawezekana. Uzama wababaye oya siko bizora n'umwami ahindura amateka araje kw'ingoma. Ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Alimaso TV. Arivyo Yes Arakiza, Imbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Alimaso TV. Mnikubalie niimbe kidogo. Agenda bikumbuka. Huko wakati na kwa navikumbuka. Kana nishoboye kuimba ngabo navyo bishoboye. Zamani nilikuwa naweza kuimba lakini hivi siwezi. Lakini ibigori byinshi byokeje. Nilipekezaga miindi mingi ya kuchomwa. Ikanga ko nihanga. Ninakataa nivumilie. Haleluya. Amen. Imigambi yawe sinkiyabantu imbaraga zawe singizabo ibidashobokera abana b'abantu imbere yawe birashoboka imigambi yawe sinkiyabantu imbaraga zawe singizabo uko ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka. Gikuzo Mana yambura amo kubw'imirimo myiza wakoze wanyeretse kera yuko unkunda n'uyu munsi urabinyeretse migambi yawe sinkiyabantu imbaraga zawe sinkizabo uko ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka. iyo utamba hafi murengezi banaramanutse
yawe singia imbaraga zawe singizabo uko ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka imigambi yawe singiy'abantu imbaraga zawe singizabo uko ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka imigambi yawe singiy'abantu imbaraga zawe singizabo ibidashobokera abana b'abantu mbere yawe birashoboka. Ibidashobokera abantu vyenyewe haviwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Haleluya. Amen. Nashima Imana Ninamshukuru Mungu mwanifikisha leo ikanyemerera kunshika imbere ku gicaniro c'Imana, akanikubalia kufika kwenye madhabahu ya Mungu, akaniteka mbere y'ubwoko bw'Imana mubu, akanipa heshima mbele ya taifa la Mungu mbere y'Imana na heshima mbele ya Mungu kama hawa. Nashima Imana murongozi yemera uko Namshukuru Mungu kiongozi jinsi nilivyo vyote, akaniteka ngo akaniheshimisha Imana niteze igira ikimbwiye ili Mungu ajiniladhime awe na kusema nami. Imana imuhezagire. Mungu ambariki. Imana ibahezagire. Mungu awabariki sana. Kwa watanze nitwa Nkengurukimana Marie Chantal. Kwa wenyewe wanijui naitwa Nkengurukimana Marie Chantal. Imana yagiriye neza. Mwenye Mungu alitendea vyema. Mpagakiza ku buntu. Alinipa wokovu kwa neema. Ntaco nari natanze. Hakuna chenye nilipana. Ubuntu bwayo. Ni neema yake. Ariko sinirebanga mu byibube. Lakini sijivuni. Siko mimi peke yake. Haleluya. Amen. Ndafise umutwari Imana yangiriye. Niko na mume Mungu alinitayarishia. Takuamka na kumbuka nishukuru tarehe 4 za mwezi wa 8. Yangirira neza. Alinitendea vyema. Duteriteka kwitwa abakozi b'Imana twese turi babiri. Akatuheshimisha kujaliwa neema ya kuitwa watumishi wa Mungu sisi wote wawili. Haleluya. Haleluya. Ibidashobokera abantu bishobokera. Vyenyewe haviwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Haleluya. Amen. Hagira n'abana Imana yampezagije. Na niko na watoto Mungu alinibariki. Batoto basita. Abana batandatu. Haleluya. Amen. Ikampa imbuto zose. Akanipa mbegu zote. Imana ibihebwe icumi. Mungu apewe sifa. Ndayishimiye. Ninamshukuru. Ndayishimiye cyane. Ninamshukuru sana. Ukundindi kabandindira. Na wanilindia. Nisa iracabarinzi. Na isangana na walinzi. Ugatanu huyu munsi yashaka siku ya 5 kama leo ko nikorera amaboko. Alikuwa anataka nijibebeshe mkono. Tekereza amaboko imugongo. Nitie mikono mgongoni, lakini alikataa. Kandi ndiko nzotegura ushimwe. Nitatayarisha shukrani. Kuko si ibintu byoroshe. Nitawaambia si vitu virahisi. Yabakijije injuro kanga. Yesu aliwaponya turu ngapi? Kanka ko babagonga mwibarabara. Mungu akakataa wagonge wafanya ajali. Kanka ko batokombezwa n'amata benshi bahiye n'amata. Akawaepusha waongozwe na maziwa. Ikanka ko bagwa mu binogo. Akawaepusha kuanguka kwenye vishimo vitaro. Kama hivi niko hospitalini. Zoivuka. Utasema. Haleluya. Ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Yenyewe haviwezekani kwa wanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Ntabwo basha mfise. Sina uwezo. Kenge mfise ngo ndashobora kubara. Haiko akili ninasema na wachunga ni Mungu wa mbinguni. Ekare duchunguze umwanya mwe. Acha tukomboe muda. Tuvuge ijambo gatoya. Tuseme juu ya neno kidogo. Haleluya. Amen. Ndaijambo bidakushobokera abana b'abantu bishobokera. Naleta neno linasema vyenye haviwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu vinawezekana. Haleluya. Amen. Bishobokera abana b'abantu. Vyenye haviwezekani kwa mwanadamu, mbere Imana birashoboka. mbele za Mungu vinawezekana. Uizere gusa. Uamini tu. Uizere. Uamini. Nisho sabwa. Ndio chenye naomba. Haleluya. Amen. Eka dusoma umwanya muto. Acha tusome muda mchache.
maneno machache ni yenye mnazoea, lakini unikubalie kuko jingine gisi roho wa Mungu atakia kufunulia. Haleluya. Nikeshi abakozi b'Imana baguhanuriye. Ni mara nyingi watumishi wa Mungu walikuletea unabii. Nikeshi Imana yavuganye nawe. Mara nyingi Mungu alisema nawe. Ngo ukabona umengo biracari hahandi. Lakini unaona kama viko vingali pale pale. Kanumviriza mutima wawe. Na unajisikia hata roho yako inasema inachoka. Nasema nishabisikia zamani hivyo. Safero mtandavyumva. Ilishapita muda na bisikia. Ariko barabitara. Lakini naona havijatendeka. Vitapita wapi? Maana yakubera ngo uzokwicarikana n'ibikoma. Mungu anakuambia atakuikalisha na watu wa ajabu. Kacho wibare ngo ufisa amashuri angahe? Unaona fora jieleza una masomo ngapi? Haleluya. Amen. Kacho wibare ngo ufisa angahe? Unaanza kujiwaza nina masomo ngapi? Nitaikana na watu wa ajabu nina masomo ngapi? Ibidashobokera abana b'abantu. Haviwezekani kwa mwanadamu. Kwa Mungu vinawezekana. Haleluya. Amen. Tubandanye gato. Tuendelee kidogo. Uhora habaza Abrahamu ati niki gitumye Sara atwenga. Ni gice mwitanguriro 18. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18 murongo wa 13. Kuanza mstari wa 13 mpaka 15. Haleluya. Uhoraho abaza Abrahamu ati niki gitumye Sara twenga? Akavuga ngo aho ni iby'ukuri noba nkibyara umwana nkecuye. Haleluya. Amen. Ngo aho ni iby'ukuri noba nkibyara umwana nkecuye. Hapo ni kweli naweza nikazaa mtoto na mimi ni mkongwe. Mbega hari kinanira Uhoraho? Je, kuna chenye kinashindikana kwa Mungu? Igihe gishinzwe wakati ukitimia, umwaka ugeze nk'uyu aho ugeze, mwaka ulipofika huyu kama gisi unafikia, nzogaruka nitarudi kwako. Sara yabyaye umuhungu. Sara amezaa mtoto mwanamume. Maze Sara arahakana. Sara akapinga. Ateka sinwenze. Akasema hapana, mimi sicheki. Kupatinye. Kwa sababu anaogopa. Yatinye gitinyero cy'Imana. Aliogopa uwepo wa Mungu. Aramubarira. Akamwambia, toya uratwenze. Hapana, unacheka. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ibidashobokera abantu bishobokera Imana. Binawezekana kwa mwanadamu, vinawezekana kwa Mungu. Ikigihe amakuru murayazi. Hii kipindi hizi habari mnazijua. Igihe abamarayika bagendera Abrahamu yibere ku muryango. Sio malaika walimtembelea Ibrahimu, alikuwa kwenye mlango wa hema. Abona abamarayika batatu. Akaona malaika watatu. Baza nk'abamugana. Wanakuja kama wenye kumuelekea. Arabarabukwa cariruka. Akawakimbia. Ati nyemerera. Eti mnaweza mkanikubalia? Mkaja. Habaha utuzi mugakaraba kubiri. Nikawapa tumaji mkaraba kwenye miguu. Mkapumzikia hapa chini ya mti. Haleluya. Amen. Aliruka abaramwemera kandi barabamarayika. Wakamkubalia na walikuwa malaika. Hari gihugendegwa. Ariko ntumenye ko umumarayika agendera nawe gutwara. Tuwe kama malaika na kutembelea kwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Abrahamu yagendera n'abamarayika. Alitembelewa na malaika. Atarikaganura niruka. Alafu akajitolea akakimbia. Aliruka atagenda mwihema. Akaenda katika hema lake. Sara. Akamwambia Sara, umufasha wiwe, mke wake. Haleluya. Amen. Ati kwakwanya. Akamwambia harakisha utafute ugali. Tuzimana bashitsi. Tukaribishe wageni. Hakuwa anajua kama ni wa malaika. Mugabo yarishuriwe sha. Lakini alifunuliwa. Alirukangaza kubategeka. Akakimbia kwenda kwa laki kwa. Haleluya. Yarirukanze. Alienda nakimbia. Akariruka akakimbia. Mu bimasa afise. Acha kuraba ikimasa kinuze neza. Kifuko kizuri. Haleluya. Chakunoza. Araheza tavuga bariko bachinja. Akasema wachinje kugira ngo azimane babo. Ndama ili apatie wale wenye wanatembelea. Hadi ugendera kwa ntumenye na wakati unatembelewaga hadi ugendera kwa ntumenye kwa gendera wewe. Unatembeleaga kwa
kusaidia. Haleluya. Haleluya. Aheza kwakwanya rakora akafanya kazi huko, akatayarisha huko. Acharazana. Akaleta. Barazana umutima. Wakaleta barazana zanyama. Wakaleta zile nyama za barazana n'urubusha. Wakaleta maziwa. Mata ntakozwa n'inyama. Nisiyango maziwa yakozwa ntunywe. Aseme ngoni haleluya. Ariko imbere y'Imana sha. Ndiye kuzimana Imana yakoraho kupatia Mungu alikupatia kila kitu. Akampa nyama za kunona. Akampatia haleluya. Amen. Kugira ngo Imana itangure ikora igitangaza. Kugira Imana itangure ikora igitangaza kuri wowe. Imana mushitisha. Imana igukora igitangaza. Haleluya. Haleluya. Uragenda kwashaka n'ubindi. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bachatangura barajya bararyohe. Wakakula wakafurahi. Haleluya. Amen. Mutima uranezeye. Roho ikafurahi. Imana irakogwako. Mungu akaguswa. Ikogwako n'ukuntu yibwirije. Akaguswa na gisa lijengea mwenyewe. Hariho n'uwuja. Akakuzira mu rugo. Ukiruka aho kwirukanze. Kukimbia utangura kubaza ngo ndagufatiki. Aho ndagufatiki ukishonje. Unajua kuna njaa. Unaulizia nini kuhusu, unaona kama unastahili kumpatia. Haleluya. Harimo chata achafungura. Akaanza afungura hage. Akule ashibe. Haleluya. Nimu mukazi w'Imana kugenda. Kama mtumishi wa Mungu anakutegemea. Haleluya. Mbega ngo mufatike mufatike. Mtakunywa nini? Mtashika nini? Haleluya. Mufatike. Mtashika nini? Abrahamu yibiwe banga. Ibrahimu aliibwa siri ya Mungu. Avuga ngo ndabacisha utuze ku birenge bicara uke musi y'igiti. Mungu ikae pumzika ya mti. Umberetse. Sikiliza. Leo ndakubaga. Alianza kwa wasonga ugali. Aseme mnabraga wa ngano, mnabraga wa mihindi, mnabraga wa mihogo. Mihogo mibichi. Ndio kisa alisemaga. Yiruka. Alifanya kimbia. Akaenda kuandaa ugali. Haleluya. Hakoneza abantu be. Kenye watakula vizuri na maziwa. Ataza kubuza zinda. Haitawajaza. Habiharagi yabateka. Hakuna maharage aliwatetea. Haleluya. Habiharagi yabateka. Hakuna maharage aliwatetea. Hakuna mihogo ya tumbo na kaleta. Aliwapatia maziwa. Akawapa wanywe. Haleluya. Baraheza baranezerwa. Alafu wakafurahi. Baranezerwa. Wakafurahi. Banezerwa. Walipofurahi. Wasara umugore wawe ari. Kutoa unabii eti bali bavuga ko bafise umugore yitwa Sara. Walikuwa walisikizana wewe na mke wake sana. Haleluya. Bali bavuga ko bafise umugore yitwa Sara. Walizungumza kama yuko na mke anaitwa Sara ni he? Mke wako Sara iko wapi? Hari imani girikore. Kuko kitu Mungu anataka. Haleluya. Hari imani girikore. Kuna jambo Mungu anataka kutenda. Ati umwaka huyu mwaka kama huyu mugore wasage ngo cyarumwa. Mke wako Sara anaenda kuzaa mtoto mwanamume. Haleluya. Amen. Arahimirira mu mutima ati mbega urupfa. Akakimbia ndani ya roho asema kuchanganyikiwa. Kwa miaka afise. Kwa miaka mimi ninayo. Imyaka 90. Miaka narashaje narashazeeka. Amenyo yaravunguye yaheze kugenda kumenya. Bikana nuko. Birakatana wabana nzashobora taweza kweli. Mbele mgongoni. Haleluya. Uravuga nawe wiki. Na wewe utasema nini? Kuvyimana kubare nawe uvuga. Kwa vyenye Mungu anakuambia na wewe unasemaga nini? Nzoronka kazi. Utapata kazi. Umbega wapasura ku myaka ingapi? Je, bapasione wanakuanga na miaka ngapi? Nzokora imyaka ingapi? Tatumika miaka ngapi? Turuvange. Alete kuchanganyikiwa. Haleluya. Bakora tugiye kuronka umugabo. Si walikwambia utaenda kupata mume? Unaenda kupata mke. Uko myaka afise nende ko nuunda mutumenga na. Mbona na mmoja kinisalimie kwa sababu ananilaga? Sikiliza. Umviriza. Sikiliza. Ibidashobokera abantu. Inawezekana kwa mwanadamu. Kwa Mungu vinawezekana. Ibidashobokera abantu. Inawezekana kwa mwanadamu. Hakuna cha kinashindikana kwa Mungu. Harahita umuntu. Kuna kwenye Mungu hawezi toka. Harahita kuba gushikana. Kuna kwenye hawezi kushikana. Harahita kure umuntu ngimushikane. Kuna kwenye Mungu atoaje mtu amfikishe. Ari kure haho. Kuna mbali kwa Mungu. Mungu hawezi kutoa kuleta kuinue.
Haleluya. Haleluya. Nimuzama mubabaye, oya siko bizohora. Umwami ahindura amateka, araje kwima ingoma. Nimuzama mubabaye, oya siko bizohora. Haleluya. Ahindura amateka, araje kwima ingoma. Araje kwima ingoma. Yo mana araje kwima ingoma. Yo mana iraje kubikora. Kwizera iraje kubikora. Nakuzama wowe ubabaye, oya siko bizohora. N'umwami ahindura amateka, araje kwima ingoma. Kwa Mungu vinatendeka. Kwa Mungu vinakubali. Vinatendeka, uamini. Reka kuhinyurirana mu mutima. Uache kukejeli ndani ya roho. Mvuge nengane. Niseme nipite tu. Niseme nipite. Mvuge ndengane. Mvuge nengane. Niseme nipite. Ulizera cyane wizera. Unaamini wala hauamini? Umaze imyaka. Unamaliza miaka. Maze imyaka. Unamaliza miaka, nilishachoka. Imyaka y'Imana, imyaka y'Imana. Miaka ya Mungu naijua. Umunsi w'Imana urawuzi. Siku ya Mungu naijua. Umunsi w'Imana aho kutwengereza ko urawuzi. Siku ya Mungu akukuchekeshea ko naijua. Haleluya. Haleluya. Harahita kugeza. Kuna kwenye hawezi kukufikisha. Haleluya. Haleluya. Zakaria ntiyarize. Zakaria hakukora hivyo. Kwa kubona gusaza k'umutwe kwa ajili ya uzee pinza. Ili ya kupinga. Nao gapinga. Naona pinga. Imana ikugira nka Mungu anakufanya kama Zakaria. Kama Zakaria. Yesu yoguterana urumunwa. Alirudia kufumbua kitu. Akabonye Yohana vuba. Anamuona Yohana. Kugira ngo vuga izina ryiwe. Ili aseme jina lake. Yitwa ng'umwana yitwa Badamu Marasa. Akasema anasema kwasoma. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwijuru rero barakoranye. Mbinguni wanakusanyika. Ariko biga ibyawe. Wako wanajifunza juu yako. Biga kibazo chawe. Wako wanajifunza juu yako. Hagara uvugute. Simama tu. Biko biga kibazo chawe. Wako wanajifunza tatizo lako. Bariko biga. Wako wanajifunza. Ikibazo chande. Wako wanajifunza tatizo la nani? Korera Imana wicece. Wewe tumikie Mungu ujinyamazie. Korera Imana wicece. Tumikie Mungu ujinyamazie. Reka Imana yitwa Imana. Tumikie Mungu aitwe Mungu. Bigiye mutamwa. Haujui njia anaenda kupitia, unakatisha njia zake kama nani? Imana ikorere. Acha Mungu atutumikie. Haleluya. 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 Mali waheza. Mungu awabariki. Yarana Nilikuwa maneno. Mungu alitaka roho yangu. Mungu awabariki. Musimame tuombe. Bidashobokera Yenyawezekani. Bidashobokera abantu. Yenyawezekani kwa mwanadamu. Ku Mana birashoboka. Kwa Mungu vinawezekana. Tugero cyane. Fanye hivi. Data mu izina rya Yesu. Turagushimiye. Kandi turagukengurukiye kuri umwizigirwa. Ego urakoze kubw'ijambo ryawe. Urakoze kubinaniye
cyangwa ibyananiye abantu ubikemuye kandi ukoze ibirengeye ubwenge bw'abana b'abantu. Uhoraho turagukomeye amashyi, turagushimiye ukoze ibikomeye, ukoze ibihambaye. Mu izina rya Yesu Kristo Umunyazareti twese tuvuge ngo amen. ukaba ukoresha imashini ordinateur, telefone Android, ntucike ubutumwa bwiza n'ibiganiro kuri Arimaso TV arivyo Yes Arakiza, Himbaza Time, Interview, Gospel Music. Gukwiza isi yose ubutumwa bwiza hamwe na Arimaso TV.